Introducing first, fighting out of the blue corner, wearing black, official weight 125 1/2 pounds. His professional record, a perfect one, consisting of 24 fights, 24 victories, including 20 wins by knockout from Montego Bay, Jamaica. He's the undefeated WBA featherweight world champion, the Jamaican KO King, Nicholas Axman Walter. Asino ti saanen na makalagip, saanen na makamamo kada iti boksidora dan tanog gabing malsig. Boksidora nang iparaman nang ikorit, imuna na atlos iti bakser tayo ang nataragsit. October 18, 2014, itindag laban kini Donaire at ni Sunay di iti kartada 24 wins na abdituyen ket 20. 0 loss awan pa itinakadali, perfect record malalaki. Iti laban da kini da Filipino Plus, iso na tinagbaligi ng ngapak. Dito'y inaim paraman iti muna knockout ni Nonito Las Udbiag na kasboksingero anasikat. Kapoy iti panangapak na katayda, nagan na iso tikim maro abimara. Ngem apay nga ta tawan meten ti simmaronon dakkelen alaban na 2016 idi mapasamak maning dayta. When kabilda ken ni Lomachenko isu to dakkel riri na simmarono. Ngem dito isu na ti simmoko 7 round TKO umuna nga abak na isumet tinairestro. Ket kalpasan dayta ngay napan nakaabak kaslaso kisuna iti boksing awanen kanya na iti damag. Nagpukawlatan nga gabwat awan ti umno makaibaga tirason nonanano ni Nicolas anya kanya na tinapasamak. Inde matawen when iso tinagulimek ngem kalpasan dayta timpuar asiti tutred nagipaga alumaban ulit tadaan kanupay met isuna tipigsa ken taragsit.